Аԥсныҟа. Ара шәара ишәзыԥшуп аԥсуа ичеиџьыка, асас данымҩахыҵуа, ҳара ҳзықәгәырӷьауа. Аԥсны иуԥылоит зеиԥш ыҟам, акырӡа ибеиоуп узыршанхо аԥсабара. Милаҭтә кәашарақәеи ҳашәақәеи угәы шьҭырхуеит, удырҩлахҵәахуеит. Ҳаамҭазтәи Аԥсны абеиарақәа иреиуоуп атехнологиа ҿыцқәа, урҭ ауаа реимадара арманшәалоит. Иара убасгьы, зыԥсадгьыл Аԥсны азы адунеи ахь ашә аанартуеит.